الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ألا وإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد ثم أما بعد إنني أريد من خلال هذه الخطبة أن نقيس أن نعرف حالنا مع الله في ظل هذه التحولات الجيوسياسية في ظل هذه الفوضى العالمية فوضى الاقتصاد إلى آخره من الأكاذيب. الحديث اليوم في حياتنا اليومية يتركز إلا على تخويف الناس. اندلاع حرب عالمية ثالثة، بطالة قد تحطم أرقام قياسية، إفلاس أكبر شركات العالم، فكرة اليوم الآخر 21 ديسمبر، ترويج فكرة الزواج بين جنس واحد. لكن السؤال: أين المسلمون من كل هذه الفوضى؟ إن سبيل نجاة المسلم والمسلمة هو التمسك بكلمة عظيمة قوية حبيبة على قلوبنا، إنها لا إله إلا الله. إن هذه الكلمة هي مفتاح العبودية، هي شهادة أن لا إله إلا الله، كلمة التوحيد التي كلفنا بها، أمرنا بالعمل بها، حذرنا من مخالفتها، هي أصل الملة والدين، هي أساس التقوى. كلمة لأجلها أنزل الله الكتب وأرسل الرسل، ولأجلها قامت راية الجهاد، ولأجلها قام سوق الجنة والنار. هي مفتاح دار السلام، هي مفتاح الجنة، لا إله إلا الله. Aujourd'hui, Inch'Allah, on va essayer de mesurer notre foi. On est en train de vivre des changements géopolitiques dans le monde et vous le voyez. Et le sujet maintenant, c'est de faire peur à cette population dans le monde entier. Soit en mettant en avant un scénario catastrophe, un scénario noir, un krach financier, une troisième guerre mondiale, etc., etc. Et ensuite, on a changé complètement la nature de l'être humain et on nous propose de marier deux personnes du même sexe. Et on doit accepter cela. Non. Les musulmans, dans cette situation, doivent se réfugier auprès d'Allah subhanahu wa ta'ala, car il y a une parole solide qui ne bougera pas, qui ne tremblera pas, il n'aura même pas une fissure sur cette parole. C'est quoi cette parole? C'est quoi la solution? Certes, il y a d'autres solutions, certes, il y a des solutions, mais la solution primordiale pour les musulmans, c'est de s'accrocher
à cette parole solide. Cette parole, c'est la ilaha illallah. La ilaha illallah, à cause de cette parole, Allah subhanahu wa ta'ala a envoyé les messagers. Il a fait révéler les livres. Il a créé l'enfer et le paradis. Et à Ghazwat Badr, qu'on soit bien d'accord, les musulmans, quand ils étaient en face de Quraysh, ils ne sont pas venus les combattre pour une poignée d'argent ou des kilos d'or. Mais entre les musulmans, Ghazwat Badr et Ghazwat Uhud, les musulmans ils disaient la ilaha illallah, et de l'autre côté, en face d'eux, ils disaient U'lu Hubal. Donc, il y a un combat pour la ilaha illallah. La ilaha illallah hiya zubdatul rusul wa khulasatu risalatihim. La ilaha illallah, elle est la partie essentielle de l'appel des messages des messagers. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Allah subhanahu wa ta'ala nous dit dans ce verset, je donne le sens de ce verset, et il dit, et nous n'avons envoyé avant toi aucun messager à qui nous n'avons révélé point de divinité, la ilaha illallah, en dehors moi, adorez-moi donc, ou adorez-moi donc. La ilaha illallah hiya al-urwatu al-wuthqa allati man tamassaka biha naja wa najah wa man akhalla biha halaka wa khasir. La ilaha illallah, c'est l'anse la plus solide. Celui qui s'y accroche sera sauvé et aura la réussite, tandis que celui qui l'abandonne aura la destruction et la perte. Wal-'iyadu billah. La ilaha illallah hiya muntaha as-sawab. Muntaha as-sawab wa ghayatuh wa afdalu al-kalimi wa ajalluh. Qala rabbuna fi kitabihi al-'aziz al-hakim yawma yaqumu ar-ruh al-mala'ika يوم يقوم الروح جبريل يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. صوابا في الدنيا والصواب قال عبد الله بن عباس رضي الله عنهما هي لا إله إلا الله. La vérité que tu vis avec la ilaha illallah sur cette terre, le jour du jugement, personne n'aura le droit de parler sauf celui qu'Allah subhanahu wa ta'ala l'a autorisé, que ce soit Jibril ou les anges. Ils se mettront en rang et se dresseront en rang. Nul ne saura parler sauf ceux à qui le tout miséricordieux aura accordé la permission, et il dira la vérité. Et la vérité, c'est la ilaha illallah. Donc si tu ne vis pas avec la ilaha illallah sur terre, comment tu pourras dire la vérité le jour du jugement? Bien sûr, avec l'autorisation d'Allah subhanahu wa ta'ala, personne ne pourra parler comme ça. Comme les gens ils sont en train de parler maintenant, ils donnent leur avis. Moi je pense que l'islam, il doit être réformé. Non, c'est toi que tu dois te réformer, c'est pas l'islam. La ilaha illallah. Et Abdullah ibn Abbas, il a dit la parole juste, c'est la ilaha illallah. La ilaha illallah hiya afdalul al-hasanat wa ajallul qurbat. قال جل وعلا من جاء بالحسنة فله خير منها. La ilaha illallah, elle est la meilleure parmi les bonnes actions et la plus honorable des bonnes œuvres. Subhanahu wa ta'ala, comme je viens de le citer dans le verset, il dit celui qui viendra avec la bonne action aura bien mieux qu'elle. Ensuite, Abu Dharr, il vient voir le prophète sallallahu alayhi wa sallam, il lui dit Ya Rasulallah, awsini. Je vois comment ils étaient, subhanallah, awsini. Non, il fait qu'à sa tête et après il vient voir l'imam et il lui dit de corriger ce que j'ai fait depuis toute ma vie. Non, et après avant de faire quelque chose, demande est-ce que halal, haram, shubha, ila akhirihi. والأصل في الأشياء الإباحة. Ne viens pas demander à l'imam est-ce que halal de boire de l'eau. Non. Mais par contre, quand tu vois quelque chose qui n'est pas clair, renseigne-toi mon frère. Ne fais pas et après tu viens corriger. Non. Non. Alors il dit, Abu Dharr, il dit au prophète sallallahu alayhi wa sallam, donne-moi un conseil. Chauffe comment ils étaient. Vous savez c'est qui Abu Dharr? Quand vous rentrez chez vous, vous cherchez qui est Abu Dharr. Bachir l'imam, il vous dit. Tout le monde fait des recherches aussi. قال أبو ذر أوصني يا رسول الله. قال إذا عملت سيئة فأتبعها بحسنة تمحوها
Si tu commets un péché, fais-le suivre d'une bonne action. Il ne faut pas que ça devienne un jeu ou bad. Hein? Fais-le suivre d'une bonne action. Cette bonne action effacera ce péché. Entre parenthèses, les petits péchés, pas les grands péchés capitaux, parce que les grands péchés capitaux, il leur faut un repentir sincère et il leur faut des conditions aussi. Qala Abu Dharr, il lui dit, Ya Rasulallah, la ilaha illallah, amin al-hasanat. قال نعم هي أحسن الحسنات وفي رواية أفضل الحسنات لا إله إلا الله. Tu imagines, tu vis avec la ilaha illallah. Au lieu de dire des vulgarités, certains musulmans, quand ils s'énervent, ils disent des vulgarités. Tu t'énerves, dis la ilaha illallah. Tu ne réussis pas à faire quelque chose, dis la ilaha illallah. Il y a des embouteillages, dis la ilaha illallah. Tu te retrouves bloqué, dis la ilaha illallah. Tu es dans une situation de dette, dis la ilaha illallah. Tu es dans une situation de faiblesse, dis la ilaha illallah. Tu verras tout s'arrêter. Et la ilaha illallah l'emportera, car la ilaha illallah elle a un poids. La ilaha illallah. قال نوح عليه السلام لابنه والحديث في مسند الإمام أحمد عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال إن نوحا تعرفوا شكون نوح عليه السلام قال لابنه آمرك بلا إله إلا الله فإن السماوات السبع والأراضين السبع لو وضعت في كفة ووضعت لا إله إلا الله في كفة رجحت بهن لا إله إلا الله. Nuh alayhi salam, il appelle son fils. Il lui dit pas, mon fils, s'il te plaît, dis la ilaha. Non, il l'ordonne. C'est un non. Dis la ilaha. Appelez vos enfants, viens ici. Qul la ilaha. Avant de dormir, viens mon fils, dis la ilaha illallah. On va tu lui expliques que ça veut dire la ilaha illallah. Il faut que nos enfants ils vivent avec la ilaha illallah pour pouvoir surmonter ces changements qu'on est en train de vivre. Parce que si on ne ferme pas les autres portes, a'oudhu billah, du suicide, vous pensez que nos enfants ne peuvent pas se suicider? Pourquoi? Nous on est différents des autres, on est des êtres humains. Mais alhamdoulilah, on a ce refuge. Khalas. Il y a eu un problème, c'est pas la fin du monde. La ilaha illallah. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Tu éduques ton fils, il grandit avec la ilaha illallah. Car j'ai été choqué. Il y a 4 jours, un enfant, il m'a dit que la fin du monde sera le 21 décembre. Je lui ai dit, qui t'a dit ça? Il m'a dit, la tribu Maya. J'ai dit, qui tu connais la tribu Maya? C'est Maya, je ne sais pas comment ça s'appelle. Et tu ne connais pas Muhammad Rasulullah, et tu ne connais pas les prophètes, et tu ne connais pas Omar, et tu ne connais pas Abu Bakr et Uthman. Et ils sont où les parents, ya ibadallah? Je lui en veux pas à l'enfant, il a 9 ans. Mais je veux parler à ses parents. Comment ça se fait que leur fils se retrouve avec une peur dans le ventre que la fin du monde sera aujourd'hui? Est-ce que c'est la fin du monde? Akavir. Vous êtes des menteurs. C'est commercial. Alhamdulillah. Inna Allah indahu ilmu as-sa'a. Inna Allah indahu ilmu as-sa'a. Wa yunzilu al-ghayb. Wa ya'lamu ma fi al-arham. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Wa ma tadri nafsun ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت مفاتيح الغيب لا يعلمها إلا الله لا محمد صلى الله عليه وسلم ولا نوح ولا آدم ولا عيسى ولا موسى ولا إبراهيم خليل الرحمن لا يعرف قيام الساعة. لماذا لا نربي أولادنا ولا نربيهم على قيام الساعة بل نربيهم على الحياة الطيبة النقية التقية. نربيهم في الحياة ما نربيهمش على الموت. ما تربي وليدك الموت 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 بالطبع يموت. لا ربي على الحياة يعمل في هذه الدنيا. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم ولا إله إلا الله والحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه
وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين ثم أما بعد أيها الإخوة والأخوات إن لا إله إلا الله لا تقبل من قائلها بمجرد نطقها باللسان فقط بل لا بد من أداء حقها وفرضها واستيفاء شروطها الواردة في الكتاب والسنة. Chers frères, chères sœurs, depuis tout à l'heure je dis la ilaha illallah et vous dites la ilaha illallah et tous les musulmans du monde entier disent la ilaha illallah, mais ça ne s'arrête pas que à la parole. La ilaha illallah n'est pas acceptée tout simplement en la prononçant avec la langue, mais il faut accomplir ses droits et ses devoirs ainsi que ses conditions citées dans le Coran et dans la sunna du prophète sallallahu alayhi wa sallam. جاء عن الحسن البصري رحمه الله تعالى ورضي الله عنه أنه قيل له إن ناسا يقولون من قال لا إله إلا الله دخل الجنة. قال من قال لا إله إلا الله فأدى حقها وفرضها دخل الجنة. شفت الحسن البصري هذا كلامه يشبه كلام الأنبياء. Hassan al-Basri, on rapporte, ils lui ont dit, des gens ils disent, celui qui dit la ilaha illallah entrera au paradis. Hassan al-Basri répond, il dit, celui qui dit la ilaha illallah et accomplit ses droits et ses devoirs entrera au paradis. Donc celui qui dit la ilaha illallah et en se levant le matin, il regarde l'horoscope avant de sortir de chez lui, il ne connaît pas la signification de la ilaha illallah. Vous êtes bien d'accord? Celui qui n'arrête pas de faire la tête parce qu'il pleut, ou parce qu'il neige, ou parce qu'il ne fait pas beau, et il pense que sa subsistance, elle est accrochée à la température du ciel et à la température de la météo, il n'a pas compris la ilaha illallah. Seule la sœur qui accroche autour de son cou un pendentif, et que c'est une main, en pensant que cette main va repousser le mauvais œil, elle n'a pas compris la ilaha illallah. Le frère qui a une bague, et donc sur cette bague, il a une boule, et à l'intérieur de cette boule, il y a une poudre que quelqu'un lui a mis dedans, et il lui a dit, cette poudre, elle va t'ouvrir les portes de rizq. Si tu perds cette bague, tu seras au chômage, et tu mourras de faim. Il n'a pas compris la ilaha illallah. Celui qui fête Noël, il n'a pas compris la ilaha illallah. Celui qui fête Halloween, il n'a pas compris la ilaha illallah. Et la liste, elle est longue. Je ne peux pas m'arrêter. Mais alhamdoulilah, ce n'est pas la majorité. Mais cette minorité, nous, on leur veut que du bien. On leur dit, il faut connaître la signification de la ilaha illallah. La ilaha nafyun. Négation, il n'y a point de divinité. Et tu confirmes, et tu affirmes que le seul qui doit être adoré, obéi, c'est Allah subhanahu wa ta'ala. Et dans cette adoration, et dans la ilaha illallah, il y a le rizq. La subsistance, elle est entre les mains d'Allah subhanahu wa ta'ala. Et toi, tu fais que les causes sur terre. Quand il te touche un bien, il ne pourra pas t'éviter. Et si tu évites, Allah a voulu qu'il t'atteigne. C'est pas parce que si tu prends 2013, il y a des gens, ils ont peur de 2013 parce qu'il y a le chiffre 13. Pourtant, c'est une idéologie des pays anglo-saxons, mais elle arrive en France. Et les gens commencent à avoir peur du numéro 13. Yes, subhanallah, tu as peur d'Allah ou là tu as peur du numéro 13? Alors elle est où la ilaha illallah dedans? أين لا إله إلا الله في قلوب المسلمين من خوف الخوف من الله والحب تحب الله سبحانه وتحب هذه الكلمة لأن بعض من الناس يقول لك هذا أمين هذا يأكل يوم يجي يهضرنا على لا إله إلا الله بركة تهضرنا على حاجة واحدة أخرى احذر فكأن قلبك يشمئز من لا إله إلا الله. وقد ذكر الله سبحانه وتعالى في كتابه ولا أذكر الآية حتى لا وإذا ذكر الله اشمأزت قلوب لا أدري بعد قلوب أو قلوبهم لحفظ الآية. قلها لي معليش يجوز له أن يقول الآية. فاحذر
هذه لا إله إلا الله. يجب عليك أن تعيش مع لا إله إلا الله. حاول أن تخلو واذكر لا إله إلا الله وسترى انشراح القلب. Essaye de t'isoler comme ça et prononce la ilaha illallah. Fais-la sortir de ton cœur. Tu vas voir comment ton cœur va s'apaiser. Car c'est une parole. Où elle se trouve, elle ramène que du bien. Il y a la deuxième partie. Wa anna Muhammadan Rasulullah. Inch'Allah, on parlera de ça plus tard. Inch'Allah. إذن لا إله إلا الله لا تكون مقبولة حتى يقوم العبد بحقيقة مدلولها وتطبيق أساس مقصودها من نفي الشرك. احذر فقد تسقط في الشرك. إذن لا نحتفل بنوال حتى وإن كان بعض من المسلمين يتفلسفون علينا ويقولون لنا إن عيسى نبينا كذلك. نقول لهم لا، نعم نبي، لكن نوال الآن احتفال بعيسى ابن الله تعالى الله عما يقولون علوا كبيرا. طيب وأنت تحتفل بنوال لأنك تحب عيسى عليه السلام؟ محمد أولى صلى الله عليه وسلم، لكن حتى في المولد فيه كلام أخذ ورد، لكن الأرجح وهذا ما أقوله إن شاء الله ونتبع أقوال العلماء أن حتى المولود بدعة لا أساس لها من الصحة جاء بها الفاطميون. تحب النبي صلى الله عليه وسلم تحتفل بالمولود ثم بعد ذلك طيلة العام لا تتبع سنة النبي صلى الله عليه وسلم. Tu veux fêter l'anniversaire de Isa, tu nous dis que tu aimes Isa, on te dit entre parenthèses Mohammed sallallahu alayhi wa sallam a le droit aussi. Mais on s'arrête et on dit non. Même fêter l'anniversaire de la naissance du prophète sallallahu alayhi wa sallam, elle n'existe pas. Si vous avez le dalil, vous nous ramenez la preuve qu'on a le droit de fêter l'anniversaire de la naissance de Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Et nous, Inch'Allah, à partir de ce moment-là, on la fêtera et on mettra des affiches, on mettra tout ce que vous voulez. Les commerçants les commerçants musulmans, on les voit en train de décorer leur vitrine. Pourquoi tu n'as pas décoré ta vitrine le premier jour de Muharram 1434? Si on fête le nouvel an Hijri. Et au dessin nous suffit 2 fêtes, ya Mohammed, 2 fêtes. 2 fêtes, elles ont été fêtées par Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, et jusqu'à la fin des temps, jusqu'à la fin du monde, on fêtera Eid al-Fitr et Eid al-Adha. Et Inch'Allah, les autres fêtes, vous allez voir, elles vont s'ébranler. Pourquoi? Parce qu'elles sont basées sur le commerce. Par contre, nos deux fêtes, elles sont basées sur une adoration. لأن عيد الفطر عبادة، عيد الأضحى عبادة مش تجارة، عبادة. نتقرب إلى الله بعيد الفطر، نتقرب إلى الله بعيد الأضحى باتباع سنة إبراهيم عليه السلام وسنة النبي صلى الله عليه وسلم. فشفت المسلم حياته عبادة. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين، لله. إذا حياتك لا إله إلا الله، واسأل الله أن يميتك على لا إله إلا الله. تنفسك لا إله إلا الله. إنه ليس غلو الصوفية الذين يرددون كلمة الله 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 1000 مرة. لا، اترك هذا. إنك تقول لا إله إلا الله. أحد الشيوخ أو أحد كبار السن في المدينة منذ 10 سنوات أظن لقب بالمهلل. طيلة اليوم لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. مات. لما مات قال مات المهلل. شوف الأسم، ما ماتش لافونسون، ما مات بولونجي، مات لا إله، مات المهلل. فلان المهلل حياته غير لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. عيش مع لا إله إلا الله. فبإذن الله نسأل الله سبحانه وتعالى أن يكون آخر كلامنا من هذه الدنيا لا إله إلا الله. إذن أقول لكم أن لا إله إلا الله
هي حياتنا، لا إله إلا الله هي نجاتنا، هي فلاحنا. هذه ليست مقولة الدعوة والتبليغ، لا، لا إله إلا الله هي النجاح، هي نجاة المسلم والمسلمة. Ma sœur, toi aussi tu es concernée. Ce prêche n'est pas, il ne concerne pas les hommes ou les frères, non, il concerne tout musulman, même l'enfant. Apprenez-lui de son jeune âge La ilaha illallah. Imaginez que votre fils prononce La ilaha illallah à l'âge de 2 ans. Il va grandir avec La ilaha illallah. Vous pensez qu'à l'âge de 18 ans il va l'oublier? Wallahi alladhi la ilaha illallah, il ne pourra pas l'oublier parce qu'elle est en lui, classe. فلا إله إلا الله. نسأل الله سبحانه وتعالى بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يجعلنا من أهل لا إله إلا الله، وأن يجعلنا من أتباع محمد عليه الصلاة والسلام. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تحقن دماء المسلمين في سوريا وفي بورما وفي كل مكان. اللهم احفظ شامنا، اللهم احفظ شامنا، اللهم احفظ شامنا واحفظ مصرنا يا رب العالمين. اللهم نسألك يا رب العالمين أن تحفظ ديار المسلمين، اجعلها وأهلها من أهل التوحيد، واجعلها وأهلها على لا إله إلا الله إلى قيام الساعة. اللهم من أراد بالمسلمين بسوء ودمار في ديارهم فاجعل دائرة السوء عليهم. احفظ المسلمين في هذا الديار، احفظنا واحفظ أزواجنا وبناتنا وأولادنا، ردنا إلى دينك ردا جميلا، فقهنا في الدين، علمنا التأويل. اللهم فقهنا في لا إله إلا الله، فهمنا لا إله إلا الله، اجعل حياتنا لا إله إلا الله، عمر قلوبنا بلا إله إلا الله، عمر قلوبنا بلا إله إلا الله، اجعل حبنا كله للا إله إلا الله. اللهم نسألك حبك وحب من يحبك وحب العمل الذي يقربنا إلى حبك. اجعلنا من الذين ثبت قلوبنا على هذا الدين، ثبت قلوبنا على كتابك، واجعلنا من الذين يتمسكون بسنة نبيك يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الأطهار وصحابته الأبرار الأخيار، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابة أجمعين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، والحمد لله رب العالمين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمني ويرحمكم الله.